Chini khorang khaidi joint movement long live. Long live, long live. NESO. Long live. TSF. Long live. Borok dopha. Long live. Joint movement. Long live. Ya thai. Oi, bar bar aisa. Tripura hao CAB choliglak. Choliglak, choliglak. Thwi rwnai phan rwnai CAB no chwng kasunai. Kasunai, kasunai. Thwi rwnai phan rwnai CAB no chwng kasunai. Kasunai, kasunai. Thwi rwnai phan rwnai CAB no chwng kasunai. Tho, tho. Tho, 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 tho. BJP sorkar hai, hai. Hai, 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 hai. BJP sorkar che, che. Che, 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 che. Amit Shah hai, hai. Hai, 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 hai. Bangladeshis go back. Go back, go back. Foreigners go back. Go back, go back. North East o CAB choli. TSF long live. Long live, long live. TSF long live. Long live, long live. Borok dopha long live. Long live, long live. Borok dopha long live. Long live, long Joint movement long live. Long live, long live. Thwi rwnai phan rwnai CAB no chwng kasunai. Kasunai, kasunai. Thwi rwnai phan rwnai CAB no chwng kasunai. Kasunai, kasunai. Thwi rwnai phan rwnai CAB no chwng kasunai. Kasunai, kasunai. North East o CAB choliya. Choliya, choliya. CAB hai, hai. Hai, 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 hai. CAB tho, tho. Tho, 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 tho. CAB. January bo wngkha. Tei ba chwng tabuk chwng sai mano Lok Sabha o bill kakha manwino pass wngnai bongni majority tongo. Abo chini kaisa hope tongo tini Rajya Sabha. Rajya Sabha jotokhon pass wngya sa chini hope tongnai. Jodi by chance pass wng thangbo chini tabuk chwng legal action nanani bagwi chwng tiyar tongo. Chwng omono koinai chini omo hai minority chwng already minority wngjak. Omo hai jorao chini mane ekta no upai chini omo hai khe movement khainani bon dagongnani. Chwng kwbangma media rogo nugo je bon dagoma kaisa solution ya. Teibo chwng kebo muchungwi Tripura bon ya khe ADC bon dagokya. Chwng chini kok sanai hinwi chwng uansukmani, chwng MP hinwi pathokha, MLA hinwi pathokha, phiya ba borok chini borokni kok saimaya. Je jaga MP parliament o kok sana tongmano omoni against khaina bagwi borok saya, MLA kok saya. Aboni bagwi chwng jonosadharon rok chini ekta upai gono andolon khainani, movement khainani, ya khe bon dagongnani. Aboni bagwi chwng koinai chini MP tei MLA rok borok jotono boba wngjak tabuk. Boni jaga chwng omo hai khe kok tisanani chini kaisa upai wngnai. Chwng tini jodi pass wng thangbo chini next omoni strategy tamo wngnai chwng omo chwng miliwi no chwng samung khainai. North East tei TSF tei joto regional parties chwng thansa khe chwng movement khainai. Chwng chini o movement no chwng easily chwng give up khaiya. Chwng future o chwng continue chwng fight khai thangnai. Believe khaiya. Hai phano chwngno force ta khaito, chwng joto legally democracy ni je way o je lama tongmani, a lama twi chwng movement khainai. Chwng kebono omo hai saglak je chwng soknani wngkonani democracy je way tongmani a lama twi chwng khainai, gono andolon khainai, movement khainai, bon khainai, chwng legal o thangnai. Jodi chwngno a gono andolon movement khaitini kebo abono ulta pulta khaikhe aphuru se derai thango. Abono chwng koinai prosasono bo chwng kaisa hai khub bikhub misil khai tongo jora emotionally sentimental issue o onyo organization ba kebo chwngno disturb khaina ta naithok, amo hai hwnkhe le amo chaya wngnai. Union government सोचना पड़ेगा। Union government आप अगर इंडियन के लिए कुछ करना है तो ये करना का आपका फर्ज पड़ता है, ये आपका ड्यूटी पड़ता है। आप जो लाया है बिल, ये totally anti constitution bill, anti Indian bill. अभी जो इंडियन के सिटीजन है, इसके इंटरेस्ट में ये बिल नहीं। ये बिल है जो 2014 का 31 मार्च से पहले आया है, पाकिस्तान का, बांग्लादेश का, अफगानिस्तान का, इसके लिए कर रहा है। लेकिन आपका असली सिटीजन, उन लोगों को अपना अपना मतलब एग्जिस्टेंस के लिए लड़ाई कर रहे हैं। अगर यूनियन गवर्नमेंट हमारा साथ बात नहीं करे तो ये हमारा लड़ाई, ये हमारा जंग, ये रहेगा, चलते ही रहेगा। हमारा ये मतलब सोचता हूँ कि यूनियन गवर्नमेंट जल्द जल्द से हमारा साथ बात करना पड़ेगा। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी ने बोला है कि काफ़ी स्ट्रांगली उन्होंने पार्लियामेंट में से बोला है कि ये बिल, सीएबी जो बिल है, वो पास होकर रहेगा। तो क्या आपको लगता है कि उनकी जो स्ट्रांग स्टैंड है, इसकी वजह से त्रिपुरा में हालत बिगड़ सकता है? कि आपको क्या लगता है इस बारे में? अब हम लोग कोशिश करूंगा पूरे पीसफुल से, पूरे शांति से, पूरा गांधीयन तरह हमारा ये मूवमेंट चलते रहेगा। इसका बाद और कोई भी रास्ता है ना, ये भी हम लोग करेंगे। देखिए, 9 दिसंबर से आज 10 दिसंबर, 2 दिन हो रहा है। Joint Movement Against Citizenship Amendment Bill, ये joint movement committee का ये आंदोलन हो रहा है। त्रिपुरा बंद इंडेफिनिट के लिए। आप लोग जानते हो, शुरू से त्रिपुरा और नॉर्थ ईस्ट का हर son of the soil और all the residents of the state ये सीएबी का खिलाफ लड़ाई कर रहा है। बीजेपी गवर्नमेंट ने 2016 से शुरू किया है। एक बार 2019 में लोकसभा में पास किया, लेकिन राज्यसभा में पास नहीं कर सका। इसी टाइम फिर कल हमारा खिलाफ, नॉर्थ ईस्टर्न का खिलाफ, स्पेशली त्रिपुरा का, असम का खिलाफ ये जो बिल पास किया है, अभी भी बाकी है राज्यसभा में पास करने का। हमारा मांग है, हमारा डिमांड है, अगर आप बीजेपी सरकार, आप नॉर्थ ईस्ट का फाइव स्टेट को इस बिल का बाहर रख सकते। अरुणाचल प्रदेश को आप बाहर कर दिया, क्योंकि यहाँ inner line permit है। नागालैंड में आप बाहर कर दिया, सीएबी का बाहर, और मिजोरम को भी आप बाहर कर दिया। All the Autonomous District Council area में आप बाहर कर दिया। You see, Meghalaya is the three district, all three districts are Autonomous District Council, so that Meghalaya state also out of this bill. So that in Tripura, Tripura में ऐसा है कि सिक्स्थ शेड्यूल का अंदर में ये लागू नहीं होगा। इससे हमारा कोई एग्जिस्टेंस नहीं रहेगा। त्रिपुरा में सबसे खराब परिस्थिति त्रिपुरा का, son of the soil का। मिजोरम अभी भी सेफ है, मेघालय अभी भी सेफ है, नागालैंड पीपुल्स अभी भी सेफ है, लेकिन त्रिपुरा का आदिवासी, त्रिपुरा का aboriginal peoples, that is called Tiprasa, already minority. Now BJP is trying to more and more minority. Tripura का तिपरासा को और भी ज़्यादा माइनॉरिटी करने के लिए ये कैब ला रहा है। इसके लिए ये कैब का खिलाफ इंडेफिनिट के लिए और भी हमारा ये मूवमेंट चलेगा। तो हमारा मांग ये है कि जानते हैं आप लोग, नॉर्थ ईस्ट अब जल रहा है, असम जल रहा है, त्रिपुरा में अभी भी नहीं जला, लेकिन ये जलने से पहले जल्द जल्द से त्रिपुरा गवर्नमेंट और यूनियन गवर्नमेंट, अभी जो joint movement committee है, हमारा कोर कमेटी है, कोर कमेटी के साथ कम से कम एक डिस्कशन, एक डायलॉग, एक राउंड टेबल होना चाहिए। इंडेफिनिट ये हमारा डिक्लेरेशन है, ये 7 डेज चल सकते, 10 डेज चल सकते, जब तक ये रास्ता नहीं निकलता है। आपने कहा कि असम और त्रिपुरा जैसे कि बाकी सारे राज्य, बाकी Long live, long live! नहीं चाहिए, नहीं चाहिए! नहीं चाहिए, नहीं चाहिए! Long live, long live! Justice, justice! Justice, justice! Long live, long live! नहीं चाहिए, नहीं चाहिए! नहीं चाहिए, नहीं चाहिए! Called by NESO, where TSF is also calling a bandh, indefinite strike since yesterday. So this is in collaboration with all the indigenous organization and regional political parties that we have called indefinitely, and especially today, the 10th of December, we have called the Northeast Bandh. So we want to warn the central government that Tripura or the Northeast is not the dumping ground of the indigenous people. This bill is totally communal, unconstitutional. The central government wants to divide India and make into small, small pieces. Now, if CAB can be bad for the Sixth Schedule area or some parts of the northeastern states, how can it be good for the rest of the northeastern states and parts of India? So, by passing this CAB in the parliament and making it a law, this will threaten the indigenous people of the Northeast and especially Tripura, as we have been surrounded by three sides by the Bangladesh. We also came to know that in Bangladesh, still 1 crore 97 lakhs of people are still living, especially the Hindus. So they must be trying to come across the border in India to have their shelter. So we warn the central government as well as the state government that this bill is a communal bill. Let India be united. This bill cannot come on the basis of religion. So if India is a secular country, the act or the bill should have not been brought on the basis of religion. Miyani simin indefinite bondh dakhojak. Even tini hingkha hingkhe 10 tarik no saimano NESO, North East Student Organization, pura North East ta bondh dakhojak tongo except Nagaland. Chwng tini je main je chwng je indefinite je strike dakhomani ko obono je CAB norok saimano miya Lok Sabha pass wngkha, tini Rajya Sabha table o kanani cha highly chances most probably kai tongkhana. Hingkhe chwng sao je CAB no norok Tripura no exclude ma khainai. Chini demand exclude ma khainai Tripura no, tamni bagwi no Tripura already microscope minority wngnani digi thangwi tongo. O hani indigenous borok rokni bagwi o CAB pass wngkha khe chwng belai belai kheno hampari wngnai. Chwng belai belai kheno teibo songkha kom wngkha, tamni bagwi joto norok saimano. Tripura hao tabo bo je nini legally chwng saimano je Tripura hani population bwswk 37 lakh. Kintu non official tabo tongo je Hindu Bangali rok, phatar hani phainai rok je tabo borokni kunu citizenship kwrwi borok Tripura hao bas khai tongo. Jodi o CAB pass wngkha 2014 ni simin, kintu omo borok jodi citizenship, legal citizenship man thangkha khe Tripura hani population more than 50 lakhs wngwi mano. Aphuru chini Tiprasa ni ST je reservation policy theke suru khaiwi, subida suru khaiwi, thwi theke suru khai bebak no chwng tolao kwlai thangnai ebong chini o hao chwng minority wngwi tongo ebong teibo wngwi thangnai. Tamni bagwi hwnba chwng saimano India government chini omor kaisa chini voice tongo je nwng je chwng India bai merger wngmani, chwng je India bai merger wngmani obo ki chwng chini hao minority wng tongna bagwi chwng India bai merger wng? Je chini hao chwng bui bai swkljak tongnani, je chini hao chwng politically, socially chwng je minority je tini chwng mai subida mai wng tongmani, oboni bagwi chwng India government chwng merger wngya. Je India government dara tini chwng tini o jaga o tini chwng minority wngna nangkha chini Tripura hao. Tamni bagwi hwnba norok saimano je 1951 o haino jokhon chengkong phuru, aphuru Bangladeshi rokno identify khaijakha, illegal migrants rokno. Phiyaba oborokno kunu India government phatar hao rohornani bagwi kunu step najakya. 1961 o same khaino commission bwsajakha, commission bo same swlaijak tongo, 1997 o bo swlaijak swijak tongo je manjakha jeta illegal migrant o hao tongo, phiya borokno deport khaina bagwi kunu tini sa jora kunu step najakya. Amoni chwng strongly condemn khaio je central government no tini chwng Tripura rajyo CAB no borok pass khai manglak, CAB no, CAB o Tripura hani bai batil ma khainai, exclude ma khainai. Obono chini demand, tai North East sara North East obo chalu khai manglak. Tini o bon success wngna nangnai jeswk phano, tai ahoban khaio chwng sara North East tai joto TSF ni wngwi o bon tai indefinite wngwi thangmano jodi central government chini jodi emotion, chini jodi emotion jodi bujiya hwnkhe borok chini demand khlai khe chwng tei warn khaio central government no, chwng o andolon no chwng chalawi thanai, chwng haini kwlai kheno gose glak, chwng tini ni bisingo, khanani bisingo chwng abono decision najaknai. Chini hao tini chwng TSF simi ya, tini joint movement kaisa chwng committee khaijakha. O committee miyani simi indefinite strike. Chwng jotono tini chwng o banner wngkha joto Tiprasa, kunu political party hini chwng kwrwi kha tini. O jaga o chini political party hinya phano chini tongo oro regional political party tei NGO, civil society, kaisa kaisa bumung sali ang chini hani. Tini jora chwng jotoni response manwi tongo ebong borok chwngno support khaikha, somorthon khaikha, ebong chwng tini jointly bo o movement no chwng chalawi twlangwi thango. Abo hambai.